Thomson yatangiye umwuga wo kuririmba ari muri 2007 ubwo avana ari umudansere narakurikira amasi nyene uba muri 2007 niyo natangiye indirimbo yanje ya mbere. Mbega Thomson wamaze igihe kingana gute muri industry y'umuziki? Sinorinda guharura ubwo cyo nzi ko mfise imyaka myinshi cyane muri game. Mama watubwiye ko wahora umudanseri hamura biheba kwiko warahevye dance kaza kuririmba. Byose n'umwanya bivana n'umwanya n'icyo umuntu ariko araviza na vision y'umuntu nyene mugabo jewe nahevye dance bivanye n'umwanya arimaze gukura arimaze kuboneka ko ndi umuntu adashobora kandi gutamba. So Thomson twagusanze muri studio kwa 80s mbega n'ubwaye bucuti bwa buri hagati ya Thomson na 80s. Thomson na 80s n'umu producteur wanje n'umu producer nkorera akazi kanje sinovuga byinshi cyane. 80s ni producteur wanje. Mbega ku bwawe umuziki ndundi ubona uhagaze gute? Umuziki ndundi uhagaze neza ni kubera gusa turaronga support komeye mugabo umuziki umeze neza kandi abaririmbyi b'abarundi bariko barakora kuko biravye ya beaucoup des artistes bakora cyane kandi bakora neza apana bajya nyene mumenyereye cyangwa bajya nyene muzi oya benshi cyane bakora kandi bakora neza bakora indirimbo ziri international bakora ama video ameze neza. Cyo novuga gusa umuziki ndundi aho uri kuraje vraiment respect kandi ndabizeye ko uzoshika. Mbega nimba atari secret tugira amahera menshi umaze gukorera muri show yariyo yose muri show Jesse ndatangura kuja mu mashow kuko ndafise project yanje ndibaza ko show ya mbere zotangiramwo izoba ari show ya Thomson. Watubwiye yuko uri mu kuduha igikorwa gishasha wakoranye n'undi muririmbyi wo ngaha mu Burundi ariko gusa Thomson dukunze kubona akorana collabo n'abandi bastar mbega aho bari kubera iki? Watubwiye yuko ugiye kuduha igikorwa gishasha wakoranye n'undi muririmbyi wo ngaha mu Burundi ariko Thomson dukunze kumubona akorana collabo n'abandi baririmbyi turashaka kumenya igituma yoba atabikunda. Bwa mbere sike ukora na collabo n'umuntu uburaba kwanza capacity y'uyo muntu sikira muririmbyi wose utegeza gukorana nawe uraba capacity y'umuririmbyi ukaraba intérêt yawe parce que biravye twese ngaha tuba ku ma intérêt hano bose bari kwisi ku ma intérêt sike mwe muri ngaha muri ko poza ama question kuba muba mufise interezi wanyu bivanye n'abantu babakurikirana cyangwa abantu sinzi abantu bamaze kubasaba ko mukorana ikiganiro na Thomson nanje ntemeye kwicara ngaha tugakorana ikiganiro bafise interezi wanje swati mbazi yuko dukorana n'abaya abatipe nanje akazi kanje gatuye gushika kure ibintu nk'ivyo mugabo uyo muririmbyi twakoranye ibaza ko afise capacité nini cyane muri game y'umuziki w'u Burundi kandi aizi imyaka myinshi cyane mutamumva kandi icyo gikorwa icyo novuga gusa nuko nyene tuba tuviza ama intérêt tukaba tuviza aho akazi kadushikana aho tuzoshika aho siyo Jesse singunda gukorana ama collabo n'abantu kwanza parce que dukoranye collabo akazi kanje nkaza gukurondera wewe urabizi wenyene ibintu by'abaririmbyi bo mu Burundi ushaka kuza kumurondera akakwereka byinshi cyane cyangwa mu nyuma mugashwana urumva mugabo sike nakoranye collabo n'uyo muntu kuko ndamwemera kandi ndizeye yuko icyo gikorwa kizoshika kure. Tubwire izina si ngombwa mugabo no babwira titre y'indirimbo sawa ukoze uyitubwira yitwa Makanaki ikazosohoka ryari? Turapanga umunsi cyangwa itariki mugabo vuba gusa izosohoka.
Mbega Thomson aheruka guposta ifoto kuri IG canke warayihevye Instagram yawe? Instagram nari mfise ni Instagram ya management. Mugabo je sinifuza cyane Instagram ya management. Nifuza Instagram yanje IG yanje ubu narayihagaritse. Ndayikoresha kandi ubu mugabo vuba bazobona iyindi. Hari abantu benshi batazi freestyle cari co. Mbega Thomson bakubwiye freestyle wowe wumva iki? Freestyle nibikuva ni ibintu bivya mu inspiration nyene biva mu mutwe, ibintu ushobora kubivugira aho nyene, nkuko bakubwira tukobere freestyle y'aba bantu bicaye ngaha uko bambaye, ico nico bita freestyle. Sikuvuga ngo freestyle ngo barandika ngo bakora oya. Ushobora kutugira freestyle none nawe bose bari nga bakavyumva. Je nabigubwiye, je sintanga acapella kandi. Uwifuza kunyumviriza azorondera kuri YouTube, cyangwa wifuza kumviriza ama freestyle azorondera kuri YouTube, tusa ku bintu byanje ngoresha ama freestyle azoyumva. Okay, abo tubwira aba producteur babiri ngaha wemera cyane ngaha mu Burundi uvuga ati kabisa ndamumvise nje ndabemera. Producteur wa ma audio byose cyangwa wa ma audio basi wowe uba wemera babiri bonyene? Wa mbere ni ATzo technology, parce que numu producteur wa mbere ari muri competition n'aba producteur benshi cyane. Razi ATzo n'umuntu wa mbere batinya cyane mu Burundi. Ivyo ni naho no bikubwira cyane ndabigutawuze ntavyo wotawura, parce que ubu aba producteur ni benshi cyane, kandi nibibaze ko bagiye aba producteur bavugwa ari aba producteur nibo bashoboye cyane. Uwa mbere ni ATzo, uwa kabiri kize kumuvuga no muri emission yanje. Uwa kabiri ni inspector, kama ni infector ni bya ma infector gutyo, yarigeze gukora n'indirimbo amaze korera benshi cyane. Uwo ni mu producteur wa kabiri, sindamwibuka izina, sindamwibuka neza, mugabo ni wa kabiri yitwa ni infector ni inspector. Nakaye ka Jump Thomson yogira aba journaliste bo muri entertainment yo mu Burundi? Bwa mbere aba journaliste cyo novuga kuri jewe cyo kubabwira ko courage gusa bagume bashikira umuziki ndundi, ko ubu ariho n'abaririmbyi atazi kuririmba mugatora tubumva mu ma hit connection cyane, tukumva bagatwara ma hit connection. Igihe byose bivana n'aba journaliste supporting baha abaririmbyi. Cyo novuga gusa je sinovuga ko je nta n'umu journaliste n'umwe amaze kumbanira je oya. Ubwacu novuga gusa bagume badushikira gusa, hanyuma bagabanya ama promotion y'abanyamahanga cyane. Nkabona ari ama promotion arutana, kandi bijya promotion z'abanyamahanga uraba nk'aryari inde Harmonize yari mu Burundi. Harmonize yararonse promotion niniya cyane muri rezo sociaux bivanye na YouTube show yiwe, kila muntu wese yarayipostinze. Sinzi ko bakoze icyo kintu kugira baronge aba subscribers cyangwa bamenyekane. Ahubwo bijya bakoreye Harmonize badufashe bazora babikora n'abarundi, biba byiza cyane gose. Mugabo aba journaliste vraiment respect, kandi kubwiwanje na beef kandi abemera bose cyane gose. Bwari aba journaliste baravuga yuko kugira ngo abarundi ntibabagire promo cyane nk'abaririmbyi bo hanze, namwe bwe bibavako kwera ngo muririmba indirimbo zitaryoshe, n'indirimbo itaryoshe bicisha kuri radio gute kugira ngo abantu bandanye bayumviriza. Umva ramwe artiste ari gusanga mufise ingorane, ubabwiye uzogenda ubabwiye nta bwenge bafise. Aba journaliste bavuga ko abaririmbyi b'abarundi badakora indirimbo zimeze neza, zidakwiye kuvuzwa ku maradiyo cyangwa kugira promotion, nta bwenge bafise. Parce que nka mu Burundi ari abapeti benshi cyane bakora ibintu na Harmonize abyumvi, naho nyene Harmonize akabyumva na commentaire yoshira. Mugabe cyo novuga ni kuba gusa nibijyane nakubariye ijya supporting
ifo support dusapotinge umuziki ndundi. Mugabo mu kibazo cyo gukora indirimbo ya beaucoup des artistes mu Burundi kandi bakora neza cyane gose, barakora kandi namwe nyene murabizi. Ari groupe muvuye gukorera emission yayimbye izina We Love Music. Kubera ikiro mwakoresha emission atwo bazaba abantu bose baze murabajwa ba We Love Music. Cyo novuga gusa supporting niyo dukeneye mu Burundi. Byo bavuga ngo mu Burundi nta ndirimbo nziza zihari, n'abaririmbyi barimba neza, mbo vuba Mr Champagne baramwerekanye muri channel yo muri Nigeria. Shane Queen indirimbo yiwe vuba kandi aize nk'imisi gato barayerekanye muri 3 muzika. Wovuga gute ko nta baririmbyi bazi kuririmba bari mu Burundi? Oye si bose, hariho bamwe nico gituma baha promo bamwe abandi no batigera baca ku mahacyo. Je icyo mbona cyangwa icyo novuga foke baha bose promo bose bafate ku mugongo babahe promotion parce que nyoga y'umuziki uno munsi bashaka kumbona ndi umuririmbyi ari hasi cyangwa ukabona undi ari hasi, ejo akaba ari umuririmbyi akomeye cyane aserukira igihugu. N'ibyo by'ama promo naho bateguze mo ifoke tuba bashigikire umuziki. Mbega Thomson, aba fancy wawe witega iki muri kazoza, barindira iki kuri wewe? Bo muri kazoza aje mbona ari ibintu birebire. Oya basi urategekanya ikintu mu minsi mike nyine imbere? Bo cyo no babwira gusa ngiye gusora indirimbo yanjye shasha vuba. Ngiye gusora indirimbo yanjye shasha vuba yitwa Makanaki. Nabivuze Makanaki na video, hanyuma ni byinshi cyane ahubwo bagume badushigikira ni byiza cyane. So mu Burundi dufise ama TV online menshi, mbega wewe kuvyubona ubona aje guteza imbere umuziki ndundi canke aje kusubiza hasi? Mbo ari ama TV yaje guteza imbere umuziki n'ayandi ariko ararusubiza inyuma. Bakozi ba MPTV muri Jewe Thomson yatumye acapella nta kundi twihangane. So nisha niteza kuri mikro behind camera yari Emma Blue, abandi bashimiye cyane kuba mwadukurikiranye. Ciao.